Je vis la mort, je vis la honte. Toutes deux marchaient au crépuscule, au fond du bois hideux. L'herbe informe était brune et d'un souffle agité. Et sur un cheval mort, la mort était montée. La honte cheminait sur un cheval pourri. Des vagues oiseaux noirs, on entendait le cri. Et la honte me dit, je m'appelle la joie, je vais au bonheur, viens. L'or, la pourpre, la soie, les festins, les palais, les prêtres, les bouffons, le rire triomphal sous les vastes plafonds, les richesses en hâte, ouvrant leurs sacs de piastres, les parcs, Éden nocturne aux grands arbres pleins d'astres, les femmes accourant avec une aube au front, la fanfare à sa bouche appuyant les clairons, fière et faisant sonner la gloire dans le cuivre, tout cela t'appartient, viens, tu n'as qu'à me suivre. Et je lui répondis, ton cheval sent mauvais. La mort me dit, mon nom est devoir, et je vais au sépulcre à travers l'angoisse et le prodige. As-tu derrière toi de la place, lui dis-je? Et depuis lors, tourné vers l'ombre où Dieu paraît, nous faisons route ensemble au fond de la forêt. Où donc est le bonheur, disais-je? Infortuné. Le bonheur, ô mon Dieu, vous me l'avez donné. Naître et ne pas savoir que l'enfance éphémère, ruisseau de lait qui fuit sans une goutte amère, est l'âge du bonheur et le plus beau moment que l'homme, ombre qui passe, est sous le firmament. Plus tard, aimer, garder dans son cœur de jeune homme un nom mystérieux que jamais on ne nomme, glisser un mot furtif dans une tendre main, aspirer aux douceurs d'un ineffable hymen, envier l'eau qui fuit, le nuage qui vole,
sentir son cœur se fondre au son d'une parole, connaître un pas qu'on aime et que jaloux on suit, rêver le jour, brûler et se tordre la nuit, pleurer sur tout cet âge où sommeillent les âmes, toujours souffrir parmi tous les regards de femmes, tous les buissons d'avril, les feux du ciel vermeil, ne chercher qu'un regard, qu'une fleur, qu'un soleil. Puis, effeuiller en hâte et d'une main jalouse les boutons d'oranger sur le front de l'épouse, tout sentir, être heureux et pourtant insensé. Se tourner presque en pleurs vers le malheur passé, voir au feu de midi sans espoir qu'il renaisse se faner son printemps, son matin, sa jeunesse, perdre l'illusion, l'espérance, et sentir qu'on vieillit au fardeau croissant du repentir. Effacer de son front des taches et des rides, s'éprendre d'art, de vers, de voyages arides, de cieux lointains, de mers où s'égarent nos pas, redemander cet âge où l'on ne dormait pas, se dire qu'on était bien malheureux, bien triste, bien fou, que maintenant on respire, on existe, et, plus vieux de 10 ans, s'enfermer tout un jour pour relire avec pleurs quelques lettres d'amour. Vieillir enfin, vieillir, comme des fleurs fanées, voir blanchir nos cheveux et tomber nos années, rappeler notre enfance et nos beaux jours flétris, boire le reste amer de ces parfums aigris, être sage, érailler l'amant et le poète, et lorsque nous touchons à la tombe muette, suivre en les rappelant d'un œil mouillé de pleurs nos enfants qui déjà sont tournés vers les leurs. Ainsi l'homme, ô mon Dieu, marche toujours plus sombre du berceau qui rayonne au sépulcre plein d'ombre. C'est donc avoir vécu, c'est donc avoir été. Dans la joie et l'amour et la félicité, c'est avoir eu sa part. Et se plaindre est folie. Voilà de quel nectar la coupe était remplie, hélas. Naître pour vivre en désirant la mort, grandir en regrettant l'enfance où le cœur dort, vieillir en regrettant la jeunesse ravie, mourir en regrettant la vieillesse et la vie. Où donc est le bonheur, disais-je? Infortuné, le bonheur, ô mon Dieu, vous me l'avez donné. Vous qui ne savez pas combien l'enfance est belle, enfant, n'enviez point notre âge de douleur, où le cœur tour à tour est esclave et rebelle, où le rire est souvent plus triste que vos pleurs. Votre âge insouciant est si doux qu'on oublie. Il passe comme un souffle au vaste champ désert, comme une voix joyeuse en fuyant affaiblie, comme un alcyon sur les mers. Oh, ne vous hâtez point de mûrir vos pensées,
Jouissez du matin, jouissez du printemps. Vos heures sont des fleurs l'une à l'autre enlacées. Ne les effeuillez pas plus vite que le temps. Laissez venir les ans. Le destin vous dévoue comme nous au regret, à la fausse amitié, à ces mots sans espoir que l'orgueil désavoue, à ces plaisirs qui font pitié. Riez pourtant, du sort ignorez la puissance, riez, n'attristez pas votre front gracieux, votre œil d'azur, miroir de paix et d'innocence, qui révèle votre âme et réfléchit les cieux. Demain, dès l'aube, à l'heure où blanchit la campagne, je partirai. Vois-tu, je sais que tu m'attends. J'irai par la forêt, j'irai par la montagne, je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps. Je marcherai les yeux fixés sur mes pensées, sans rien voir au dehors, sans entendre aucun bruit, seul, inconnu, le dos courbé, les mains croisées, triste, et le jour, pour moi, sera comme la nuit. Je ne regarderai ni l'or du soir qui tombe, ni les voiles au loin descendant vers Harfleur, et quand j'arriverai, je mettrai sur ta tombe un bouquet de houx verts et de bruyères en fleurs.
Je ne songeais pas à Rose. Rose au bois vint avec moi. Nous parlions de quelque chose, mais je ne sais plus de quoi. J'étais froid comme les marbres. Je marchais à pas distraits. Je parlais des fleurs, des arbres. Son œil semblait dire après. La rosée offrait ses perles, le taillis ses parasols. J'allais. J'écoutais les merles et Rose les rossignols. Moi, 16 ans, et l'air morose, elle 20. Ses yeux brillaient. Les rossignols chantaient Rose, et les merles me sifflaient. Rose, droite sur ses hanches, leva son beau bras tremblant pour prendre une mûre aux branches. Je ne vis pas son bras blanc. Une eau courait, fraîche et creuse, sur les mousses de velours, et la nature amoureuse dormait dans les grands bois sourds. Rose défit sa chaussure, et mit d'un air ingénu son petit pied dans l'eau pure. Je ne vis pas son pied nu. Je ne savais que lui dire. Je la suivais dans le bois, la voyant parfois sourire et soupirer quelquefois. Je ne vis qu'elle était belle qu'en sortant des grands bois sourds. Soit, n'y pensons plus, dit-elle. Depuis, j'y pense toujours. L'aube naît et ta porte est close. Ma belle, pourquoi sommeiller? À l'heure où s'éveille la rose, ne vas-tu pas te réveiller? Ô ma charmante, écoute ici l'amant qui chante et pleure aussi. Tout frappe à ta porte bénie, l'aurore dit je suis le jour, l'oiseau dit je suis l'harmonie, et mon cœur dit je suis l'amour, ô ma charmante, écoute ici l'amant qui chante et pleure aussi. Je t'adore ange et t'aime femme, Dieu qui par toi m'a complété a fait mon amour pour ton âme et mon regard pour ta beauté. Ô ma charmante, écoute ici l'amant qui chante et pleure aussi.